Kahulugan. Paso number 24. Steal by number Almenyo. pass to Sierra. Pass to Patalan. Pivot. Shot is no good. Rebound by number 2. Pass to Almenye. Shot is good. Steal by pass to Matapina. Zoe Matapina. Pass to Sierra. Almenye. Slowing down the ball, Almenye. Pass to number 2. Back to Almenye, zigzaggy. Pass to Cornelio, shot is no good. Matapina. Matapina mo rin sinalaksak, shot is good. To Cornelio, slowly bring down the ball. Cornelio. Pass to Almenye. Almenye. Outlet. Kahulugan. Setting a play. Kahulugan na tingin ng street. Pass to Sierra. Number 24. Almenye pa rin. Outlet pass. Kalustan. Kahulugan pa rin. Shot is no good. Rebound by Bupukol. Hindi. Pass to Carpio. Pass to Almenye. Pass to number 2. Shot is no good. Rebound by Almenye. Pass to number 2. Macau. Setting up na yung tingin ng screen. Share pa din. Zigzaggy good drop shot. Number 5. Pass to Carpe. Shot is no good. Rebound by Makapat. Pass to Patala. Pass to Kahulugan. Shot is no good. Rebound by Antal. Buwabangga. Antal pa rin. Good drop shot. Shot is no good. Rebound by Kahulugan. To Sierra. To Patala. To Sierra. Sierra. Pass to Antal. To Sierra. To Antal. Setting a play. Pass to Almenye. Steal by Marin. Pass to Kahulugan. Kahulugan. Shot is good. Matubay. Tukol ngayon. Matubay. 10 seconds shot na. Shot is no good. Sierra. Tukol. Shot is no good. Sumalaksak sa gitna. Shot is no good. To Cornelio. Pass to Sierra. Tukol. Shot is no good. Antal. Antal. Shot is no good pa rin. Antal pa rin. Shot is no good pa rin. Rebound by Sierra. Sierra. Steal pa Batala. Zigzaggy. Matubay outlet pass. To Carpio. Steal by Antal. Steal by the ball by Antal. Antal. Matubay. Shot is good. Kahulugan. Pass to Batala. Shot is setting a play by Makapat. Steal by Antal. Pass to Marin. To Kahulugan. Kahulugan. Cornelio. To Vicente. To Cornelio. To Makapat. Shot is no good. Almenye. Steal move. By Kahulugan. Matubay. To Vicente. Parin. Ipan the ball by Parin. To Sierra. To Antal. Matubay. Pupukol. Hindi. To Vicente. To Cornelio. Shot is good. 5. Pupukol. Shot is no good. Rebound by Parin. Mamal. Antal. To Kanilang Guardia. Hindi ko kilala. Vergara. To Nike. 8 seconds. Antal. Bumukol. Shot is no good. To Apunales. To Locsin. Dakasin. To Vicente. To Dakasin. Andaya. Andaya. To Vergara. Shot is good. Steal by Antal. Ehara. To Antal.
Andal. Shot is good. Kanilang Guardia Del Pozo. To Vicente. Tulakban. Tumangga. Tumama sa board. To Vicente. Shot. To Endala. Endala. Steal by Vicente. Tundak Pasig. Steal by Ehara. Steal by Abunales. Abunales. To Vicente. Shot is no good pa rin. Andal. Steal by Vicente. To Andal. Shot is no good. To Espinosa. Espinosa pa rin. Shot is no good pa rin. Andal. Espinosa. Endala. No good pa rin. Andal. Bela. To Vergara. Babangga. To Elamara. To Endala. To Andal. Shot is good. To Abunales. Lilipad. Shot is no good. Patay ang Botike. Del Pozo. Del Pozo. Espinosa. Dala. Pumukol. Shot is good. Pozo. Tupito. Del Pozo. Del Pozo pa rin. Lapas. Vergara. 13 foul. Steve Vicente. Sa akin na to. Shot. Lentada. To Espinosa. Sa akin na to. Espinosa. Shot is no good. To Elnada. Shot is no good. To Elnada. Elnada pa rin. Crossover moves. To Vergara. Perimeter shot. Shot is no good. Nagtatalunan. Vergara. 27. Oras natin. 3 minutes and 20 seconds. Vicente. Perimeter shot. Shot is no good. Rebound. Erta. Tumatatina. Shot is no good. Peter. To Vicente. Vicente. Bumaga. To Andaya. Andaya. Nabitawan. Bola ka. Hukpan. To Del Pozo. Perimeter shot. Shot is no good. Rebound by Kaul. Rebound to ball by Kaulugan. Sa kanya pa rin. Tumatatina. Outlet pass. To Abunales. Sakto lang. Kaulugan. Shot is no good. Anan. To Del Pozo. Team drop shot. Shot is good. To Kaulugan. Setting a play by Kaulugan. Outlet pass. Steal by Tumatatina. Steal by Pito. Pito. Tutuanan. Setting a play by Kaulugan. Steal by Tumatatina. To Vergara. Perimeter shot. Shot is no good. Rebound by Tuanan. To Del Pozo. Del Pozo. Iwan ang isa. Del Pozo pa rin. Steal by Endaya. Tinatakbo yung bola. Endaya. To Lukman. Huli by Abunales. Pass to Del Pozo. Shot is good. Kaulugan. To Espinosa. Espinosa. To Kaulugan. Kaulugan pa rin. Lugupad. Shot is good. Del Pozo. Out of bounds. To Vergara. To Kaulugan. To Vergara. Vergara. To Endaya. Pass to Espinosa. Shot is good. Lugpan to Pito. Lugpan. Manubay. To Takasi. To Pito. Takasi. Manubay. Pupukol. Shot is no good. Rebound by Paris. To Endaya. Endaya. To Kaulugan. Lilipad. Hindi. Steal by Tito. To Manubay. Manubay. To Carmelo. To Manubay. Shot is no good. To Marin. Marin.
Steal by Dan. Hindi, nadaganan ng ano yun. Bumaga. Andal pa rin. May sumabot. Arbio. Steal by pa rin. Tupito. To Cornelio. Shot. Steal by. Tupito. To Tamasi. Pass. Steal by Pantala. To Entaya. To Kasim. To Cornelio. To Manubay. Manubay, lapas. Shot is the wood. Atal. Atal pa rin. Sa akin na to. Tutataka. Balik dito. Manubay. May balik kahulugan. To Batala. Pupukol. Shot is the Kasim. Last 10 second shot lang. Takasin. Tumpabio. Shot is good. Batala. Tukulugan. To Endaya. To Andal. To Sierra. To Endal. Andal pa rin. Shot is good. To Manubay. Steal by Andal. To Batala. To Sierra. Sierra. To Endaya. Perimeter shot. Shot is dito. To Apunales. To Carbo. Apunales. 10 seconds to shoot. To Pito. Shot is for him to Andal. Kaulugan. Bring down the ball by Kaulugan. Lilipad. Hindi. Dinira niya. To Pito. To Cornelio. Back. To Pito. Perimeter shot. To Sierra. To sumaga sa gitna, binigay ulit sa dalawang Andal, inira, foul. Binalik kay Vicente sa kabila, abot na rin 4-3. Talo na, nakuha, out of bounds. Lokban, bumigay, reverse foul, plus na back. Endaya to Espinosa, lumipad, no good. Nakakuha, Vicente ngayon. Diretso, sa kanya na. Basket at kahulugan sa ilalim. Espinosa, ininirap. Metis, Lokban yan. Lokban. Pag-dead ball, idol. To Vicente. To Abunares. Lapas. Ibinigay. Lokban. Speedboat. Tinamag. Ininira. Dogeng rebound. Uy. Abunares. Sumagasa. Nasutan. Nakuha. Lokban. Siya naman diskarte. Nasutan pa rin. Duwanan ngayon. Nilamas. Vicente. Tunuanan. Ininira na. No good. Talunan. Nakuha. Kahulagan. Nauna na. Endaya. To Vicente. Nilampasan. Ang gandang bigay sa ilalim nga, hindi ka lang maganda tira. Kahit ba rin, bubaba, tumalbog sa labas. Abunares, diniskarte. Ibigay kay Torres, kay Lokban yan. Iniwan, teardrop shot. No good, talunan. Number 11, Makamat, Lokban, umigot, umangat. No good pa rin ang tira, kanina pumunta. Duwanan. Ibigay sa ilalim. Lokban. Wala. Endaya. Kahulugan. Liliparan. Uy! No, good nga lang ang tira. Pangamat. Pero nakatapak. Last 19 seconds. Endaya. Ibigay. Andal. Nasunutan. Pero nakakuha pa rin ang kami niya. Kanya ngayon. Nasunutan na naman. Nakakuha ulit. Ito na. Si Duwanan. Last 10 seconds. Ibigay. Tayo ulit tao. Sa labas. Vicente. Sumangasa, madulas pa. Lokban. Kahulugan ngayon. Sasayaw na to. Ito na naman. Si Kahulugan. 15 seconds to shoot. Matuti na. Sa labas. Lokban. Pag-dead ball, Vicente. idol. Makamat. Vicente. 4-3. No good. Out of bounds. Kahulugan. Sumubok. 4-3. Out of bounds. Sierra. 4-3. Gabung. Makamat. Libre.
Sierra. Hey, backdoor! Backdoor! Dalawa! Sierra. Inira, wala. Talunan. Nakakatartar kasi kahulugan. Cornelio. Cornelio ngayon. Pero hindi niya inogo. Kahulugan. Kahulugan. Binabantayan. Dadaan sa big. Kaya na, inawanta libre, basket. Manubay. To Vicente. Vicente, nakamuelo. Nogo na tira. Kahulugan. Kahulugan. Labas. Saktong-sakto. Malaki. Siya na ngayon, 2. Muntik malawan. Andan. Bebelo. Galing. Manubay. Susubok. Wala. Talunan. Rebound. Kahulugan. Kahulugan. Kahulugan yan. Inabang wala. Si kahulugan pa rin. Dire-diretso. Inikutan. Kahulugan. 2 Sierra. Sierra. Sierra ngayon, 2. Vergara. 2 Marin. Marin sa gilid. Check. Nakuha na ni Bino. Bino ngayon. Bino. Outlet. Papunta kay Vicente. Vicente. Basket. Kahulugan. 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 Ayan na. Kahulugan yan. Luman sa alawa. Tinira. Check. 4-3. Almenye. Uy. Sierra pa rin. Binabatin ang alawa. Nasurutan. Pero nandun siya Andan. Andan. Ibinigay kay Sierra. Sierra. Nakita si Kahulugan. Kahulugan. 10 seconds shoot. Kahulugan. Ibinigay. Ganda. Sierra. Pumeke. Naghanap pa kakampi. Vergara. 4-3. No good. Talunan. Rebound. Pito. Gonzales. Bounce pass. Papunta kay Vicente. Hindi alam na si Tira Vergara. 2 Kahulugan. Kahulugan. Kahulugan pa rin. Kahulugan. Naibet. Pero kanya pa rin. 2 Sierra. 4-3. Gonzales. 2 Vicente. Vicente. Binarik sa kanya. Vicente. Sasagasa. Ibigay. Tingin sa 3. Nogo. Talunan. Napulot. Sino makakuha? Bari. 2. Kahulugan. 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 Siya pa rin. Sierra. 2 Kahulugan. 10 seconds to shoot. Foul. Science. Vicente. Vicente. Wala. Kanya pa rin. Foul. Kahulugan. So, Sierra. 4-3, no good. Dali na makakuha. Vicente na agaw na likod. Kay Sierra. Sierra ngayon. Binigay. Kahulugan. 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 Sana yung dalawa. Kaso nakata. Iniskarte. Iniwan yung dalawa. Kanya pa rin. Umigot. Vicente. No good ang tira. Talunan. Rebound. Kahulugan. Kahulugan. Kahulugan ngayon. Foul. Vergara. Sino kuha ng bola? 2. Kahulugan. Indirira. Lagot pa rin. Abdogan pa rin. Dari natin kanina. Pabilis na takbo. Sa ilalim. Indirira. Kahulugan. Kahulugan pa rin kanino. Nakakita kanino. Para si Batman. Teles. Batman. Kailangan agawa. Sierra. Sierra ngayon. Sierra. Sierra. Teka lang daw. Sierra. Wala ko pa, Paul. 14 niya. Kahulugan. 14 seconds. Nakakagawa. Hindi. Andan. Yan po. Sakto. Nagkakampi ron. Si Sierra. Swerte. Mayroong tanong nito. Kahulugan. Kahulugan. Pumaga sa kampi. Binali pa. Dali na makuha. Etra. Silokpan. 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 4-3. Nogo. Talunan. Hindi na. Basket. Yan ang bola nito. Oo, ang bigyan ng kalaban. Idol ka dyan, idol, idol.